إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. Faslun ay hadza faslun, bermula ini satu fasal. Tuhramus salatu, diharamkan sembahyang sunat maksudnya. Diharamkan sembahyang allati laisa laha sababun mutaqaddimun, yang tidak ada laha bagi sembahyang itu sababun mutaqaddimun, sebab yang mendahului. Amun sembahyang sunat tuh ada sebab nang terdahulu pada sembahyangnya, kada ada larangan. Wala muqarinun, dan sebab yang menyertai. Amun ada sebab nang menyertai lawan sembahyang itu, kada ada larangan juga. Nah, jadi haram sembahyang sunat bi khamsati awqatin, pada 5 waktu. Pada 5 waktu. 3 berkaitan dengan waktu, 2 berkaitan lawan sembahyang. Jadi nang 5 waktu ini nih haram sembahyang sunat. Yang pertama, inda tulu'i syamsi, ketika terbit matahari, hatta tertafi'a, sehingga terangkat matahari, qadra rumhin, sekedar satumbak. Ulama ahli hisab itu mengatakan matahari naik sekadar satu tumbak itu 16 menit mulainya terbit, gana akan dahulu jangan sembahyang waktu di situ 16 menit kemudian, nah itu baru boleh kita sembahyang. Sembahyang itu ada sembahyang isyraq, ada juga yang mengatakan sembahyang duha. Itu terserah aja. Cuma kalau mazhab kita Syafi'i, sembahyang sunat isyraq. Kayak hari ini terbit matahari di jadwal tuh kan jam 5 lewat 54 menit. Artinya jam 6 kurang 6 menit. Itu terbit matahari, belum boleh lagi sembahyang. Karena penyembah matahari pas terbit jam itu mereka sujud ke matahari. Nah, jadi apabila bolehnya gana akan 16 menit undur daripada itu. Nah, jam 5 lewat 45 menit diundur 16 menit jadi jam 6 lewat 10 menit. Nah, di situ boleh sudah sembahyang. Ya beda-beda. Mati bagus basic jadwal itu bagus. Kecuali sembahyang sunat itu, ini kalau sembahyang fardu ada larangan lah. Kita mengqadha kada ada larangan. Kita mengqadha tuh kada ada larangan. Nang ada pembahasan ini nang sembahyang sunat. Sunat itu gen nang kada ada sabab tadahulu. Amun ada sababnya itu kada apa-apa. Sabab itu berdahulu pada sembahyangnya. Contoh sabab nang tadahulu itu yaitu kita misalnya masuk masjid, disunatkan tahiyat masjid. Nah, itu ada larangan jam berapa aja. Bila kita masuk masjid, kita disunatkan untuk tahiyat masjid.
Ada larangan itu jam berapa aja tahiyat masjid tuh. Punya bila kita masuk masjid, asal kita suci aja, maka kita disunatkan tahiyat masjid. Tadahulu masuk masjidnya kah? Tadahulu sembahyangnya kah? Hah? Tadahulu masuk masjid kala? Nah, jadi boleh. Jadi yang pertama ketika terbit matahari. Nang kedua wa indal istiwa'i ketika matahari di tengah-tengah langit. Ketika matahari di tengah-tengah langit. Nah, bi ghairi yaumil jumu'ati pada selain hari Jumat hatta tazula sehingga tergelincir matahari itu. Tergelincir arah ke barat ya, liwatakan 4 menit. Nah, itu waktu abadin itu tuh bila jam 12 lewat 4 zuhur masuk. Jadi ketika matahari jam 12 itu pas di tengah-tengah langit tuh, itu jar Nabi mata tepat di antara 2 tanduk syaitan. Nah, jadi ya Nabi itu melarang kita untuk sembahyang sunat di saat itu. Kecuali hari Jumat, hari Jumat kada larangan. Atau di Masjidil Haram kada larangan juga. Jam berapa aja kan keistimewaan Masjidil Haram tuh. Jadi lewatakan dulu jam 12 tuh lewatakan dulu sampai lewat 4 menit masuk waktu zuhur. Nah, sembahyang sunat apa lagi? Anda qabliyah zuhur kah? Bahkan ketika sudah gelincir matahari itu baik disertakan niat. Kalau amun hendak berduhara sunat baik aja, tapi amun hendak digabung artinya qabliyah zuhur dengan sunat disebut sunat zawal itu baik lagi. Itu diberi Allah pahala sebilangan orang-orang kafir. Jadi siapa sembahyang sunat zawal itu sembahyang sunat ketika matahari sudah gelincir matahari. Sudah gelincir matahari ke barat. Lalu kita sembahyang sunat zawal itu diberi pahala sebilangan ura-ura nang kada beiman lawan Allah Ta'ala. Mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman. Banyak benar orangnya. Dan sunat zawal itu boleh dimasukkan ke sembahyang lain, termasuk sembahyang rawatib zuhur. Jadi qabliyah zuhur itu baik ditambahi niatnya usolli qabliyat zuhri wa sunnataz zawali rak'ataini lillahi ta'ala. Aku sembahyang qabliyah zuhur sekaligus sunnat zawal 2 rakaat karena Allah. Nah, itu hendak 4 baik lagi, bahkan bila orang tuh sembahyang sebelum zuhur 4, sesudah asar 4, sebelum zuhur 4, sesudah zuhur 4. Nabi mengatakan, man shalla qabla zuhri arba'a wa ba'daha arba'a harramallahu jasadahu 'alan nar. Siapa sembahyang sebelum zuhur 4, sesudah zuhur 4, Allah haramkan jasadnya dibakar api neraka. Dan di riwayat lain disebutkan bahwa qabliyah zuhur nang 4 itu menempati tahajud di tengah malam. Jadi bagi kita nang masih berat untuk tahajud di tengah malam, bagi kita nang masih balang kambingan untuk bangun tengah malam, salah satu solusinya adalah kita menggawi qabliyah zuhur 4 rakaat. Qabliyah zuhur 4 tuh bisa aja juga niat mengqadha, bisa aja. Pokoknya sebelum zuhur 4 lah. Apalagi tambah niatnya tadi usolli qabliyat zuhri wa sunnataz zawali 4 raka'atin lillahi ta'ala.
aku sembahyang qabliyah zuhur, aku sembahyang sunnat zawal 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Bismillah. Kemudian wa indal isfirari, ketika menguning, ketika senja, langit itu kuning. Hatta taghruba, sehingga tenggelam matahari. Matahari nak tenggelam, langit itu menguning. Hari sanja orang menyambat. Nah, waktu hari sanja apa haram tuh? Haram sembahyang sunat. Kecuali tadi sembahyang nang tadahulu sababnya kita masuk masjid, tahiyat masjid, atau kita berwudu lalu sunat wudu, boleh aja nih tuh. Tapi kalau sunat mutlak ada boleh. Nah, jadi 3 ini berkaitan lawan jamnya. Nang 3 ininya 5. Nah, nang 3 ini berkaitan dengan jam. Nah, jadi yang pertama haram sembah itu imbab ketika terbit matahari, itu jam toh. Jamnya berapa? Mun hari ini nih, subuh isuk kurang lebih jam 6 aja, jam 6 kurang aja, jam 6 kurang 6 menit. Nah, itu pas ketika terbit matahari, nah haram nih toh. Berkaitan non jam nih toh. Ketika jam 5 lewat 54 menit. Nah, itu haram sampai lewat akan 16 menit berikutnya. Hanya boleh sembahyang. Ini berkaitan dengan jam nih. Yang kedua, ketika matahari tepat di tengah-tengah langit jam 12 tengan. Ibarat tapi itu jam robo nih tah. Jam di pondok nih jam robo lain, jam wita lain, jam wit lain. Nah, jam robo. Nah, itu jam 12 kayak di pondok kita nih mati terlambat pada orang. Nah, itu jam 12 tepat. Artinya ketika matahari di tengah-tengah langit. Hanya orang bahari itu menghitung jam itu tuh Bang. Bila pas mata tengah langit jam 12. Ada disebut alat tuh alat rubu ngarannya. Jadi amun di Masjid Ilong tuh masih sekarang ada spesial tuh. Binya ada di Ilong, Masjid Ilong nang pas jembatan doh. Itu makai rubu itu tuh. Jadi ada alat di masjid di andaki. Jadi bila tanpa mata di tengah langit ada humbayang situ. Nang pas nang hibak rubu tuh hibak. Nah, berarti jam 12 pas toh. Nah, alih per seminggu dirubah tuh biasanya. Jam rubu tuh. Coba saya kira mengerti waktu istiwa narai. Waktu istiwa tuh itu deh. Bila jam 12 ya sudah. Nah, itu haram sembahyang sampai waktu zuhur masuk, sampai gelincir matahari itu tadi. Kemudian waktu nang haram juga adalah ketika sanja. Sanja ibarat maghrib itu jam 6 lewat 10. Nah, itu tuh mulai jam 6 itu nah sanja sudah tuh. Nah, itu udah boleh lagi sembahyang tuh. Pas sanja itu sudah semua kuning di langit tuh. Sampai maghrib. Itu haram sembahyang tuh. Sembahyang sunat nah haram. Amun sembahyang tahiyat masjid, sembahyang wudu, sunat wudu kada haram nih tuh. Mbah wudu, kita dulu wudu kalau hanya sembahyang sunat. Atau masuk masjid, sembahyang tahiyat masjid kada haram nih tuh, kada haram. Itu berkaitan dengan waktu atau jam tadi. Kemudian yang keempat, ini berkaitan lawan perbuatan, lawan gawian. Nah, wa ba'da sholati subhi, dan sesudah sembahyang subuh, hatta tatlu asyamsu, sehingga terbit matahari. Nah, ini tergantung kita bersubuh apabila. Bila kita bersubuh misalnya jam masuk subuh misalnya lah jam 5 kurang saparapat bersubuh kita sudah haram sembahyang tuh, imbas subuh sembahyang sunat sudah haram.
Tapi bila kita belum bersubuh, misalnya jam 5 saparapat belum bersubuh masih, hendak sunat nang apakah boleh aja. Pokoknya bila belum bersubuh, kayak di Bung ini kan kita terlambat sedikit jam 5 saparapat. Nah tergantung imamnya bang, bisa jam 5 lewat 20 hanya bersubuh juga bisa aja. Nah, artinya sebelum kita melakukan subuh, kita boleh aja menyunat tuh. Sunat nang apakah dulu? Nah, boleh. Tapi bila sudah kita bersubuh, kada boleh lagi. Nang kelima, wa ba'da salatil asri, sesudah sembahyang asar, hatta taghruba sehingga tenggelam matahari. Kita basar jam 4, ada boleh lagi. Menyunat setengah 5, jam 5 ada boleh lagi. Tapi bila kita belum basar, boleh aja. Kita belum basar misalnya, ini jam 5 sudah nah, tapi kita belum basar, boleh aja menyunat kita. Boleh aja menyunat. Sembahyang sunat boleh aja. Nya asar belum digawe. Nah itu 5 waktu sembahyang tuh nah haram kita sembahyang. Nah kecuali mengqadha, kecuali artinya napa sembahyang nang sunat nang ada sebab nang terdahulu itu. Nabi pernah imbah asar timbul menyunat siden. Jadi sahabat bingung. Jadi sahabat, wahai Rasulullah napa pian menyunat? Maka pian mengatakan ada boleh sembahyang sunat imbah asar. Ujar Nabi, tadi habis juhur tadi aku boleh ke rumah hendak menyunat. Karena memang paling afdal sembahyang sunat ini di rumah. Sekalinya ada tamu. Di rumah ada tamu, kada tagawi aku jan Nabi, kada tagawi aku sunat ba'diyah zuhur di kada tagawi kan tamu. Nah lalu imbah asar di qadha Nabi. Nah di sini jadi landasan hukum bahwa sembahyang sunat atau perkara-perkara sunat bisa kita qadha. Kan kayak Nabi ba'diyah zuhur sidin gawi imba asar mengqadha ba'diyah zuhur itu. Imba subuh kah? Imba subuh mengqadha nang sunat sebelum subuh toh. Udah Bapak sembahyang sunat sebelum subuh tuh ganal benar pahalanya. Rugi orang yang ada menggawi itu. Rak'atani qablal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum subuh itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Kita dapat 1 miliar. Wah, untungnya jer. Sedikit mesti. Dapat 10 miliar, dapat 1 triliun, masih sedikit dibanding pahala orang nang sembahyang sunat sebelum subuh 2 rakaat. Tapi karena kita ini iman kurang, lalu kita menanggapi biasa-biasa aja. Padahal ini ucapan keluar dari orang yang kada mau berdusta, yaitu Rasulullah SAW. Seandainya Bupati Abdul Hadi nih bepandir, dia bupati siapa sembahyang subuh dapat 100.000 dibungin nih, betah kada hibak bungin nih. Di Jawa itu ada masjid hibak sampai ke trotoar jalan tarawih. Kenapa? Saban malam Haji Sulaiman kan ngaran sidin tuh. Setiap orang yang sembahyang tarawih di masjid sidin itu tuh 50.000 dapat sih kurang. 50.000. Jadi saban malam sampai jalan-jalan 10 sidin saban malam miliaran. Karena hadir nih masjid sudah ganal.
sampai ke jalan, sampai ke jalan-jalan trotoar. Ada di Facebook tuh lihat. 50.000 sama laman. Bila umpat tadarus 20.000. Bila subuh pulang 20.000, malaran 90.000 jurang. Nah, saban malam nih tak. Padahal dari Nabi siapa sembahyang sunat subuh apalagi subuhnya dia dapat pahala lebih baik daripada mendapatkan dunia dan isinya. Tapi kenapa kita ada tergugah? Kenapa? Iman. Nah, iman kita. Nah, seandainya kita kada sempat menggawi sebelum subuh karena kita melandau, kita boleh mengqadha. Imba subuh kita mengqadha. Boleh mengqadha itu boleh. Faslun ay hadza faslun sakatatus salati sittatun. Diam dalam sembahyang itu ada 6. Yang pertama baina takbiratil ihrami wa du'ail iftitah. Diam antara takbiratul ihram dan doa iftitah. Jadi ketika Allahu Akbar, berdiam dulu satu mat. Hanyar Allahu Akbar kabira, alhamdulillahi katsira, subhanallah bukratan wa asila. Satu. Nang kedua wa baina du'ail iftitah wa ta'awudzi. Antara doa iftitah dan a'udzubillah. Antara doa iftitah dan a'udzubillah. Allahu Akbar itu berdiam dahulu. Hanyar Allahu Akbar kabira, alhamdulillahi katsira, subhanallah bukratan wa asila. Bila inggris itu aja doa iftitahnya berdiam dahulu. Hanyar a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nya doa iftitah itu yang kita baca itu gabungan beberapa riwayat. Jadi kita boleh handap mengambil Allahu Akbar kabira, alhamdulillah katsira, subhanallah bukratan wa asila satu riwayat. Hanyar wajjahtu wajhiya lilladzi fatharas samawati wal ardi satu riwayat. Jadi kita boleh hendak mengambil misalnya langsung wajjahtu wajhiya atau gitu Allahu Akbar kabira aja. Nah, itu. Dan doa iftitah itu waktunya adalah imbah takbir Allahu Akbar langsung Allahu Akbar kabira. Bila ba'udzubillah walaupun kada ingat, kada sunat lagi doa iftitah. Apalagi sudah bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Soalnya kada ingat, auzubillahi minasyaitonirrajim. Aku belum beriftitah. Allahu berkabira alhamdulillah katsira. Kada sunat lagi nih tak? Kada sunat lagi. Kita nih karena kurang ilmu, kadang-kadang ya teh tagawi hal-hal nang tanpa kita sadari, artinya sebenarnya itu bisa merusak sembahyang kita. Artinya biar kada membatalkan, tapi itu merusak kesempurnaan tadi. Allahu Akbar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lalu kita membaca Allahu berkabira itu kada sunat lagi di situ. Karena kita sudah masuk ke apalagi sudah masuk ke bismillahirrahmanirrahim. Ngarep iftitah itu pembuka. Begitu Allahu Akbar langsung aja lagi. Kayak takbir hari raya toh. Takbir hari raya itu bila kada ingat, nah ini perlu nenek, bila kada ingat takbir hari raya jangan diasahi. Sama itu sunat hayat aja juga.
Sunat hayat aja. Kalau misalnya imam nih kada ingat takbir hari raya karena setahun sekali wajar aja kada ingat kalau lah. Kontraknya setahun sekali aja nih itu juga. Takbir hari raya itu Allahu Akbar. Ini takbir rukun nih. Takbir rukun jangan dihitung. Nah lalu hanya nang Allahu Akbar. Itu rakaat pertama 7. Jadi lawan takbir ihram 8 yalah. Cuman ini jangan dihitung nih tuh. Allahu Akbar nih langsung baca dua iftitah nih. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallah bukratan wa asila wajjahtu misalnya. Atau kita wa asilah aja kata Bapak. Hanyar dihitung nang 7 kali tuh. Allahu Akbar. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu Akbar. 7 kali. Hanyar A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baca. Kalau seandainya si imam nih kada ingat bertakbir nang rakaat pertama 7, nang rakaat kedua 5. Kada ingat. Entah rakaat pertama mungkin ingat, rakaat kedua aja bisa kada ingat. Sekali Allahu Akbar bangkit dari sujud kedua, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya langsung berbismillah. Jangan ditagur-tagur nih tuh. Bila ditagur merusak sembahyang. Ditagur misalnya, lalu si imam ini karena jahilnya, karena kebuduhannya, Allahu Akbar aja. Batal sembahyang. Karena apa? Karena meninggalkan rukun untuk kembali kepada nang sunnat hayat. Kan Fatihah itu sudah rukun kada? Fatihah itu rukun sembahyang, entah sembahyang fardu, entah sembahyang sunat, Fatihah itu rukun. Sudah masuk ke rukun, tinggalakannya untuk ke hayat, sunat hayat aja itu. Ditinggalkan Fatihah untuk kembali kepada menggawi sunat hayat. Nah ini rusak sembahyang. Jangankan sunat hayat, sunat abad saja gen. Kita nih kada ingat sunat abad, kayak tasyahud awal tuh, sunat abad. Kita nih sudah berdiri baca Fatihah sebagai kita sebagai imam. Baca Fatihah sudah berdiri kan belum Fatihah. Hanya berdiri, sudah berdiri tegak. Ini rukun sudah nih. Berdiri tegak nih rukun sudah. Subhanallah aja makmum di belakang. Subhanallah. Makmum ini mucil orangnya. Subhanallah. Subhanallah. Oi, belum mam dia. Mungkinnya ini tuh. Tasahud belum mam tasahud. Oh, jangan misalnya. Lalu bebulik si imam dia sama pada jahil nih. Duduk bebulik batal sembahyang. Karena kembali kepada nang sunat walaupun sunat abad apalagi hayat. Jadi jangan takbir tuh hayat. Kalau kita misalnya kada bakal langgar kayak orang begaduhan kawitan, begaduhan anak di rumah, kada kawa sembahyang hari raya kalanggar ke masjid, gawi di rumah. Bebinian gawi di rumah. Kada bisa guru aja nang takbir 7, takbir 5. Kada usah itu. Aku sembahyang sunat hari Idul Fitri 2 rakaat karena Allah, Allahu Akbar, baca Fatihah. Langsung aja Allahu Akbar baca Fatihah. Hanyar kuliah misalnya. Aduh sih surang panjang-panjang sabis kalau terpuntal-puntal. Rakaat kedua Fatihah qul huwallah. Yang itu salam berdua. Aduh sama khutbah. Kalau anak mau khutbah juga di rumah misalnya. Nang laki misalnya mau khutbahnya nang bini nang rakan. Artinya jangan kada digawi, itu paling abdal sembahyang tuh. Sembahyang hari raya itu termasuk nang paling abdal sembahyang sunat sembahyang hari raya tuh. Jadi bila sudah ba'udzubillah, dua iftitah itu ada sunat lagi lah. Takbir juga bila sudah Allahu Akbar,
takbir hari raya tadi nang 7 lawan 5 teh. Belum sudah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dia imam. Tekannya lagi imam toh. Jangan ditagur-tagurnya. Wa Allah, takbir imam, takbir. Oh ya. Salah itu. Kemudian wa bainal Fatihati wa ta'awudzi, antara Fatihah dan ta'awudz. Jadi a'udzubillahi minasyaitonirrajim diam dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hanyar diam, hanyar Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, misalnya. Wa baina akhiril Fatihati wa amin, dan antara akhir Fatihah dan antara amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Berdiam imam dahulu. Amin. Nah, maksudnya kayak itu. Jadi makmum mengatakan, nah, makmum ini menghadang aminnya imam. Nabi mengatakan, ujar Nabi, siapa tapa imbai amin dengan aminnya malaikat, diampuni dosa. Siapa tapa imbai amin, mengucap amin tapa imbai aminnya malaikat, diampuni dosa. Lalu ditakuniai, di mana tahu? Macam apa? Kita hendak tahu amin kita tapa imbai aminnya malaikat. Bila amin kita sebagai makmum baimbai lawan amin imam. Nah, jadi anunya itu di imam aja. Kuncinya amin kita ini tak baimbai dan amin imam. Bila amin kita baimbai lawan amin si imam, berarti amin kita baimbai lawan malaikat. Diampuni dosa kita. Diampuni dosa. Kemudian wa baina amin was surah, antara amin dan membaca surah. Bareng aja dulu. Amin. Diam dulu. Hanyar Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Nah, itu. Kemudian wa baina surati war ruku'i, antara surah, antara membaca surah, warruku'i dan ruku', lakum dinukum waliyadin. Diam dahulu, hanyar Allahu Akbar. Nah, hanya ruku'. Jangan lakum dinukum Allahu Akbar. Nah, langsung. Itu bila hendak nang sembahyang sempurna sesuai dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu. Faslun ay hadza faslun al arkanul lati talzamu fiha tuma'ninatu arba'atun. Rukun yang wajib padanya at-tuma'ninatu tuma'ninah arba'atun, yaitu 4. Ar-ruku'u, pertama ruku'. Tuma'ninatu, sendi-sendi itu diam, tenang. Nah, jadi waktu kita rukuk diam. Nah, sekadar apa? Sekadar mengucap subhanallah. Kada lawas kada. Jadi kalau misalnya ada orang rukuk misalnya, lakum dinukum waliyadin, Allahu Akbar, najah. Nah, berjalanin najah. Ya Allahu liman hamidah. Itu kada kada diam, kada tumaninah, kada sah sebenarnya. Apalagi Allahu Akbar, Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Bah. Begini aja nangin tangan aja nah biar kada berenai. Lakum dinukum waliyadin, Allahu Akbar. Najah ada najah bergerak terus najah. Ada diamnya. Jadi ngaran tumakninah nih anggota tuh diam. Sekadar mengucap subhanallah. Ada lawas kada. Wal i'tidalu, dan i'tidal. Harus diam juga waktu i'tidal tuh.
Sami Allahu liman hamida, Rabbana walakal hamd. Diam. Jangan ya Allah liman hamidah, Rabbana walakal hamd. Nah, coba gerak-gerak tangan aja. Nah. Ada sambil ngusut burit. Iyalah. Ya Allah liman hamidah, nah, aja burit dipusut-pusut. Kenapa? Ada sambil ngusut. Ya Allah liman Rabbana walakal hamd. Nah, jadi ini dipusut-pusut. Kenapa? Nah. Dia makan, anggota tuh dia makan. Wasujudu, dan sujud. Diam juga di situ tuh. Nang anggota-anggota nang 7 tuh nah. Wal julusu, dan duduk bainas sajdatain, antara 2 sujud. Diam juga. Diam juga. Nah, sini jelasan. At-tuma'ninatu, bermula tuma'ninah itu hiya sukunun, diam, ba'da harakatin, sesudah gerak, sudah bergerak, diam, bihaitsu, sekira-kira, yastaqirru, bertetap, kullu udwin, tiap-tiap anggota, mahallahu, pada tempatnya, biqadri, dengan sekedar subhanallah. Nah, sekadar mengucap subhanallah aja. Sekadar mengucap subhanallah. Bismillah. As-shalah mi'rajul mu'min. Sembahyang itu mi'rajnya orang beriman. Wa ju'ilat qurratu aini bis-shalah. Dijadikan penyenang hatiku, penyejuk mataku dalam sembahyang. Nabi kalau sidin ada masalah apa, kan banyak nang di Nabi ini nih. Jadi Nabi itu bila menimpa lawan sidin hal-hal yang kadang menyamanakan sidin, Nabi berkata kepada Bilal, arih nabiha ya Bilal, arih nabiha ya Bilal, arih nabiha ya Bilal. Senangkan kami dengan sembahyang hai Bilal. Nabi rindu hendak lakas-lakas sembahyang menghadap Allah Ta'ala. Sembahyang. Faslun ay hadza faslun. Asbabu sujudi sahwi arba'atun. Sebab sujud sahwi itu 4. Sebab sujud sahwi 4. Ngaran manusia, iyalah, ngaran manusia kita bisa lupa. Ngaran manusia bisa kada ingat. Rasulullah sidin dilupa akan Allah. Tapi Rasulullah itu dilupa akan itu untuk apa? Ada hikmah. Ada hikmah. Kenapa hikmahnya? Di situ karena timbul hukum bagaimana ketika kita lupa dalam sembahyang. Nah, itu hikmahnya Rasulullah itu lupa tuh. Jadi harus itu lalu dilupakan Tuhan. Nabi itu kenapa Nabi itu lupa? Karena Nabi itu lupa dalam sembahyang pernah terjadi. Nabi itu lupa dalam sembahyang pernah terjadi. Kenapa? Karena sidin terlalu asik tafakkur dengan keagungan Allah. Keasikan sidin dalam sembahyang itu sehingga nggak ingat lagi hitungan rakaat. Tapi di balik situ pulang timbul hikmah. Napa hikmahnya napa? Nah, lalu ada hukum kayak ketika terjadi lupa dalam sembahyang. Nah, semuaan apa yang terjadi lawan Nabi itu ada hikmahnya. Bahkan artinya ada pelajaran, ada ibrah di sana. Itu Rasulullah.
Mun kaya kita nih bila kada ingat, dasa kada ingat. Marga mahayal, mahayabang, berpikir kalain ke sana kemari. Atau dasa kada peingatan kita nih. Nah itu baik amalan sekira kuat ingatan, ini bukan penghafal Quran nih. Amalan bagus, sekira hafal kuat hafalan. Baca ya Muhaimin, ya Muhaimin, ya Muhaimin. 145 kali. Itu bukan penuntut ilmu bila hendak menghafal jurmiyah kah, hendak menghafal pelajaran kah. Asal istiqamah aja, hafalan kuat enggak. Ya Muhaimin itu yang maha memelihara, termasuk memelihara hafalan. Kayak kita ini bagus ya Muhaimin jadi baca sekira jangan lali. Sekira Tuhan menjagakan hafalan ingatan kita. Nah, ini sudah mulai tua, sudah ada peringatan lagi. Kacamata banyak di dahi. Mana kacamataku aja. Tahu di dahi andaknya. Bisa sari kalau lo tuh dahi pian kaya tuh ja kacamata. Kacamata sebutingnya pulang ya. Ini ada hendak kalah nih. Ya Muhaimin, ya Muhaimin. Katakan dah. Ya Muhaimin, ya Muhaimin 145 kali. Kalau ijazah Guru Abdurrahman, pengasuh tahfiz Quran Al-Hikmah di Baraba itu, nah kita suah jo mengaji wadi sidin dah. Jadi sidin tuh dari sana tuh sampai Mbah Mangli. Mbah Mangli itu Kiai Hasan Mangli itu wali besar di Jawa sidin tuh. Situ mana berjalan saja, cuman nang bamutur tak dulu sidin sampai malipat bumi. Mbah Mangli itu sidin bila belajaran tuh sidin kada mau bamik. Maka nang hadirnya ribuan majelis sidin tuh, ribuan. Tapi kada bamik, tapi mendengar. Nang parak lawan nang jauh tuh sama mendengar. Volumenya suara sidin tuh. Nang bahagia ada bamik nah. Ada bamik. Nang di hadapan lawan nang ujung sana enggak ada. Karamat Mbah Mangli itu Kiai Hasan Mangli. Jadi Mangli itu ngaran daerah di Jawa Tengah, daerah Mangli ngarannya. Kiai Hasan. Nah, jadi Kiai Hasan itu bila majelis itu kada mau sidin bamik nih sampai dan sidin pernah diundang orang acara tuh sidin tulak terus diundang orang sekali 7 tempat jamnya sama waktunya sama lain-lain hadir ke 7-nya. Itu ngarannya karamat tatawur ngarannya. Tatawur tuh memecah awak dan itu memang ada. Dan asli keberatan itu asli. Kalau misalnya ini humbayangnya aja nih ada. Nah, karena Allah tuh kuasa mencipta kita, maka Allah kuasa maulah kita nih banyak anak 1000 kah. Nah itu nang di hadis Nabi itu nah. Artinya sebagian umatku Nabi ada nang masuk surga itu liwat seluruh pintu. Nang mana inya hendak maka surga ini harat berataan amun inya hendak berataan bang dimasukinya berataan. Nah gitu. Amun nang artinya namanya inya hendak namanya sudah di situ aja apa bedanya nang lain gitu. Jadi seluruh pintu maka aku hendak berataan maka orang surga itu lahum fiha ma yasyaun. Di surga itu napa nang hendak ujar orang surga, aku hendak berataan, tempulo nang diberi keistimewaan. Aku hendak berataan, berataan. Dan ini kada gampang dapat karamat nang ini orang surga itu kada berataan nang dapat pian boleh masuk seluruh pintu. Kada berataan ini nang boleh. Bagi nang pemuasa pintu rayyan ngarannya. Bagi nang penyembahyang babus salah pintu sembahyang. Bagi nang jihad babul jihad,
bagi nang katujuh sembahyang duha babud duha. Jadi tergantung pintu-pintunya. Mana nang kita lebih kita fokus, nang lebih kuat kita mengamalkan. Hanya orang-orang nang tertentu kada beretaan, nang boleh masuk beretaan. Tapi nih, babinian, babinian nih. Babinian itunya biar kada pemuasa, biar puasa Ramadan bila haid parahainya. Sembahyang nang wajibnya aja, sembahyang tuh wajibnya aja. Bila haid parai tuh. Apalagi nang sunat duha parai. Ada cegaran masuk pintu duha nih. Cegaran nih, jihad kada juga di rumah aja nya, malah ini laki menapa kada cegaran masuk pintu jihad, amun sekilas sakalinya tahulah babinian naik. Babinian itu ayyuma mar'atin, siapa aja binian, salat khamsaha, sembahyang nang 5 aja, wasomat saumaha, puasa Ramadannya aja, tapi wa ata'at zaujaha, taat lawan lakinya, wa ahsanat farjaha, memelihara kehormatannya, mati wa zaujuha an haradin, lakinya itu ridha lawannya, dakhalatil jannah min ayyi abwabin sya'at, bini-bini itu tuh masuk surga, karamatnya masuk surga dari pintu barataan. Ini kadada di lelakian, senangkan laki itu aja. Tapi bagi babina nang balakian banglah, nang belum balaki ada dapat lagi ini dulu, lah kasih balaki aja dulu. Senangkan laki, karamat, lalakian adalah kayak itu, ada cari aja hadisnya lalakian. Siapa lakian sembahyang nang 5, puasa Ramadan, mati bininya ridha, ada. Jadi surga itu, kunci surga binian itu di laki. Jadi Mbah Mangli itu ada memberi amalan, tak kasih dulu nih. Anda kan ingat lagi deh tentang Mbah Mangli tadi. Jadi Mbah Mangli itu, tadi karamat Sidin adalah artinya Sidin tuh maca awakan tadi lah. Jadi Mbah Sidin tuh ada memberi amalan non paguruan nih, memberi amalan, hendak kuat hafalan, apa? Membaca sanuqori uka falatansa 7 kali imbas sembahyang. Nah itu bacaan itu insya Allah napa nang dihafal kada akan lupa, napa nang dipelajari kita ingat, asal istiqamah. Sanuqori uka falatansa, sanuqori uka falatansa, sanuqori uka falatansa, 7 kali habis sembahyang. Insya Allah diberi Allah hafalan yang kuat, ingatan yang kuat, insya Allah. Hendak menghafal Quran, lekas hafal. Hendak menghafal jurumiyah, menghafal pelajaran, lekas. Dan insya Allah kalau dibaca itu kita nang Tuhan, insya Allah kada lali, insya Allah kada lali, itu nang penting benar kita melihat nang Tuhan nang lali itu maras benar bang. Kami bahira di anak bakti, tapi sebakti-baktinya anak di hati anak tuh lawasnya mati ya, lawasnya mati ya. Ada mungkin bisikan di hati itu, akhirnya begitu koitannya mati, asa plong, asa bahagia, walaupun gak didungkap menangis saya dia matanya menangis, tapi hati ada kebahagiaan itu. Artinya ya arwah abah itu sih nancak bepanderan kita tuh.
Abah ada hendak meriputakan di sini, Abah ada hendak mengalihi anak, Abah ada hendak di sini. Jadi orang Abah itu sidin pas sidin garing, ulih kawan sidin, kita ke rumah sakit, jalan aja, kalau dibawa memutur kawan dah. Rencana hendak membaca manakib semalam tuh kita membaca manakibnya, Abah mengajinya. Tapi pas kita hendaknya Abah ada kawa jisin tulak nih jah, jah. Asa jantung, asa menyasak di sidin, asa dada asa menyasak. Lalu jakawan kita ke rumah sakit periksa aja, apakah berjalan sidin, berjalan. Rumah sakit itu berjalan naruh tuh, buat komutur, kada ditandu tuh, sampai ke rumah sakit tuh. Kita imba acara tuh ke rumah sakit datangi. Nah, mana sih dia diperiksa? Nah, jadi dokter pian menginap ya. Karena jantung pian lamah benar nih ya. Istirahat dia aja menginap. Ngaran di mendar menginap di boleh kayak kita nih, anak ambil baju kan, ambil baju cegaran malam di rumah sakit nih. Boleh ke rumah ambil baju aja rencana. Ambil baju. Sekalinya sampai di rumah tuh telepon. Abah ubah aja, Abah ubah. Sampai ke rumah sakit tuh meninggal sudah. Cumat benar. Jadi nama hadap itu Ading, Agus. Jadi Ading kita tuh menghadapi tahun pandiraun sidin. Jadi sidin Abah nih kada lawas lagi aja. Abah nih kada lawas lagi. Jadi pasan sidin tuh jaga mama. Bedang sanak tuh jangan sampai bahualan. Nah, jadi pasan sidin tuh lawan Ading tuh. Nah, Sibu Pandis merasa sudah nih, Abah ini kada luas lagi penanya sidin. Nah, jadi jaga mama ikam ya sidin. Lawan bedang sanak tuh rakat-rakat, jangan bahualan, jangan ada lawas hilang sidin. Nah, ada meriputakan. Mautul faji'ah tohfatun lil mu'min. Mati mendadak itu hadiah bagi orang beriman. Bagi orang beriman tuh hadiah. Hanya kada sawat mariputakan orang, kada sawat mengalihi orang. Karena kalau sawat mengalih itu dikhawatir anak bisa durhaka. Rasa-rasa tuh walaupun kayak apa aja anak tuh dikhawatirkan itu tadi mengharapkan kematian kawitan tuh. Mudahan kita kada ya Allah cuma rasa akan seorang aja gitu. Bayangkan ada yang berjujungan menggaduh kawitan bertunjulan. Kawitan itu tangan 2 anak 10 sanggup aja menggaduh. Tapi ketika kawitan garing 10 anak tuh ada yang kada sanggupnya menggaduh. Banyak nih tuh kejadian itu. Ya nang di acara kapan dijumpu mana banyak. Di acara kapan dijumpu kawitan nah. Anak profesor, doktor, dosen mana-mana. Sugi-sugi. Nah jadi kadang-kadang maulana tuh napa lali itu nah bakami bahira kayak kanakan ayo. Nah, jadi saya kira jangan lali amalkan nah itu 2 tadi nah. Ya Muhaimin lawan sanuqri'uka falatansa. Bila perlu tambahi Quran barang selambar sehari kah atau salawat 100 sehari. Waman nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala yaqilun. Orang yang kami panjangkan umur, kami akan balik kejadiannya pulang kayak kekanakan. Itu di Yasin ada surah Yasin. Waman nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi. Siapa kami panjangkan umurnya, kami balik pulang ya Tuhan. Jadi kekanakan pulang. Wahira kami. Nah, ujar Ibnu Abbas tafsir ahli tafsir Ibnu Abbas tuh urang ahlul Quran kada akan lali.
Orang nang katujuh baca Quran kada akan lali. Jadi barang aja Quran tuh istiqamahkan salam bersahari, salam bersahari. Nah, jadi imbah bulan puasa kena tetap terusakan baca Quran tuh nang salam bersahari kada usagian nang sahajus apa atau 2 juz sehari kada. Salam ber aja satu istiqamah aja. Istiqamah. Nah, karena kada mau lali tuh berkat Quran tuh. Berkat Quran. Nah, tambah salawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Insyaallah akal kita akan terjaga, dijaga Tuhan. Ada sampai nang bakamih di lantai, ada sampai nang insyaallah. Asbabus sujud sahwi arba'atun wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa 'ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.